Good evening, brothers and sisters. Please rise for the opening hymn. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as a patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love,
Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaakaw mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautob, an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ni naglalawigan tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sangaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, marahay na banggi sa indo mga tugang, ngunyan, memorial ni San Bonifacio, Obispo asin Martir. Asin isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Misa pasasalamat by Hesmundo family, Rica Bailon, Aster Arsinwe and family, Immaculate Dolls Berinya, Annie Rose Mapula, Erlene Haushan and family, Ventura and Amoncio family. Thanksgiving for passing the board exam by Anonymous. Special intention to pass the BJMP Recruitment 2024 by JC Omar Barcebal. For continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family. For passing the CPALE board exam of Gerard Gabriel Forage by Forage family. In honor of Saint Jude Thaddeus by Agnes Almonte. For guidance, sustenance, and for all dentistry licensure examination takers by Sevilla family. For guidance and protection by Aster Arsinwe and family. And special intention by Michael Pranada. For the eternal repose of the following souls, Joseph, Eutychio and Catalina offered by Abiera family. For all souls offered by Alcera. For the souls of Anacleto offered by Alcera family. For all souls offered by Esmundo family. For the souls of Butch, Franz, Menan, and Donata by Tocarda family. For the souls of Antonio and Luisa by Gapayao family. For the soul of
Hegino by Salve Bello. For the soul of Rosita offered by Marisa Ranieses. For the souls of Virgilio and Salvacion offered by Maylene Miraflor and family. For the souls of Romeo, Federico Sr. and Magdalena. For the souls of Gracia, Francisco Sr. and all souls offered by Aster Erchinwe and family. For the souls of Jomi and Teresa offered by Jason Arevalo. For the souls of Jaime and Lilia offered by Manjares and Tonga family. And for the soul of Helasio Jr. offered by NLRC family. Matindog na po kita gabos sa pagpuan kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka boss. Asin sa imong Espiritu. Maray na banggi sa indo ka boss, mga tugang. Marahin na banggi man po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, ngaring magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka boss. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangansi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa St. Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, nan sa imong espiritu magpabulos sa muya, sa makusog na paagi kan mga espiritual na balaog. Tanganing matawan kami kan isip na makapagayagaya sa imo, asin magkanigong gibuhon kaming andam sa imong kabutan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niya to, an enot na babasahon. Ginoo sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw, buot maaraman kan komandante kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudiyo. Kaya, pinahubadan si Pablo, nagbuot na magtiripon ang mga puon nin kapadean, asin ang bilog na sanggunian. Dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo nakabanga sa inda mga pariseyo, asin kabanga mga saduseyo. Kaya sa tahaw kan sanggunian nagkurahaw. Mga tugang, ako pariseyo,
aki nin mga pariseyo. Ako ngunyan hinuhukuman dahil sa sakong paglaom na an mga gadan mabubuhay liwat. Pakasabi niya kaini, nagpasuruhay-suhay ang mga pariseyo asin mga saduseyo. An sanggunian na banga, huli para sa mga saduseyo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espiritu, mantang inigabos tinutubod kan mga pariseyo. Nagkaigwanin dakulang karibokan, nagkapirang mga eskriba sa partido kan mga pariseyo nagtindog asin nagsabi sa makusog na tingog. Dai kaming nako ang kasalan sa tawong ini. Ano kung kinaulay siya nin sa sarong espiritu o sarong anghel? Nanganaan sa indang mga pag-iriwal. Natakot ang komandante, tibaad na runuto ninda si Pablo. Kaya inapod ang mga soldados na bumaba, kuhaon siya asin darahon sa kwartel. Masunod na banggi, ang kagurang na nagpahiling ki Pablo asin nagsabi, pakusugaan sa imong buot, ika nagsaksi sako sa Jerusalem, masaksi ka man sako sa Roma. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pangatama na ako o Diyos, ika ang sakong linalaoman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Ampun na ako o Diyos, tasa sa imo ako napaalaw, masabi ako, ika ang sakong kagurangnan, ika kagurangnan, ang sakong kahirasan, asin sakong kalis, ika ang magpapadanay kan sakong pamana. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghahatol sa ko, minsan sa banggi tinutokdoan ang sakong puso, danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, kun siya nasa tuo ko, dainin makapurisaw sa ko. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Itukdo mo sa ko ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, ang kagayagayahan makukua sa tuo mo sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpamibi, bako sanang ang mga parasunod ko an sakong ipinapamibi. Ipinapamibi ko man ang mga matubod sako hulikan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo. Siring ni kauya sako asin ako yaon sa imo. Nasindaman magin siring sa tuya, tanganing an kinaban magtubod na ako sinugo mo. Itinauko sa inda an kamurawayan na itinatao mo sako, nasinda magkasararo siring sa kuya. Ako sa inda asin ika sa kuya, tanganing magkaburunyog sa pagkasararo. Makaaram an kinaban na ako sinugo mo, asin sidanamutan mo siring kan pagkamot mo sa kuya. Ama sinda itinaumo sa kuya, buot ko na kunhain ako, yaon man sinda kaiba ko, nganing mahiling ninda an sa kong kamurawayan, na itinaumo sa kuya, huli tanamutan mo ako bago linalang an kinaban. Maugayo na ama, day ka namidbid kan kinaban, namidbidan taka, asinan mga ak ini, nakamidbid na ako sinugo mo. Ipinapamidbid ko an sa imungaran sa inda, asin sa kuyang ipapamidbid, tanganing an pagkamot mo sa kuya, mapasainda, asin akuman, mapasainda. Mga tugangan marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi, sa Indogabos mga tugang.
Nasa ikapito kitang semana kaining halawig na panahon kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. As in, binabalik kita duman sa pag-uron ni Jesucristo sa iyang pagpamibi para sa iyang mga disipulos, para sa iyang mga paratubod. Bago pa no na hampangon ni Jesucristo ang cross, muya kan sa tuyang kagurangnan na isakat man sa iyang mga disipulo sa iyang level. Kaya sa gabos na igwa si Jesucristo, gabos na sa iyang narisibi hali sa Ama, gusto man na itaon niya sa iyang mga disipulo. Itong kamurawayan na pinagsasabi ni Jesucristo, iyumanan mo yan niyang itao sa mga nagsusunod sa iya. But in order for us to inherit this great gift, in order for us to inherit this great legacy, kinakaipuhan na ma-realize niya to that first and foremost na ang Diyos balaog. And He does not act by taking away, but by giving. Nyata ta importante ini. Ninhuli ta an paagi para sa tuya na mga parasunod, sa tuyang mga nagtutubod, nakadepende kung papaano niya ito nasasabutan ang mahal na Diyos. If we have in our hearts a God who is gift, everything else changes. And if we realize that we are His gift, free and unmerited, then too, we will want to make our lives a gift. Sabi ini ni Pope Francis kayto. Anong regalo ang pinagtatao sa tuya ni Jesucristo? Ang regalo kan Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, He is the giver of all gifts. Siya ang pagkamuot kan Diyos Ama asin Diyos Aki. Asin man ang Espiritu Santo, siya man na magtatao sa tuya kan mga bunga tangani na kita mapatibay. Tangani na kita maging dayupot sa pagbaklay niya to sa satuyang digdi sa kinaban. Inaapod kita na magresibi kaining dakulao na pagkamuot, but oftentimes our capacity does not measure up to the yearnings ni Jesucristo. Baka ang problema, pinag-focus niya to sa satuyang mga sadiring kaluyahan. Baka ang problema, pinag-focus niya to an sa tuyang kasalan. But nevertheless, the Holy Spirit is always urging us to look upwards. Na mahiling ang dakulao na pagkamuot kan sa tuyang mahal na Diyos. And it is God who enables our self-giving to increase and grow into this vision kan mahal na Diyos para sa tuya. Magayon so sinabi ni Pope Francis back in 2018 sa iyang sermon. Sabi ni Pope Francis, when in the life of our communities we experience a certain listlessness, when we prefer peace and quiet to the newness of God, it is a bad sign. It means that we are trying to find shelter from the wind of the Spirit. We lower our sails. And yet, how often we have seen Him work wonders. Frequently, even in the bleakest of times, the Spirit has raised up the most outstanding holiness because He is the soul of the church who constantly enlivens her with renewed hope. He fills her with joy, makes her fruitful, and causes her new life to blossom. Ining banal na espiritu na sa tuyang pinagahalat, sa satuyang selebrasyon kan Pentecostes sa maabot na Domingo, iyo palang ini ang espiritu na nagtataunin buhay. So as the church, as we, the community, travel towards that celebration of the Pentecost, we hope to achieve this great gift. Gusto kan sa tuyang simbahan, gusto kan sa tuyang Espiritu Santo na mapano kita kan balaog. Tangani na makapagbaklay kita nindayupot digdi sa tuyang kinaban. Agadon niya to sa mga natatandang aldaw na ini,
kan panahon, kan Pasko, kan pagkabuhay liwat, and in anticipation, duman sa satuyang selebrasyon kan Pentecostes, ining dakulao na balaog. Bako sa nagani palan balaog, kundi tagapagtao nin balaog sa satuyang buhay espiritual. Tangani na kita magindayupot sa satuyang bukasyon na para sunod ni Yesu Kristo. Amen. Pagpamibikaw mga tugang, tanganingan sako, asinan sa idong atang, mako malugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa simong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimahera kami, na magkanigong pakabanalon mo ining mga atang, asin hulitan sakripisyo kan espiritual na ostya, inako na, kami mismo gibuhon mong ding sagkod na atang para sa imo, kuli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Ni kakagurangnan ni pagrukiyaw sa kabos na panahon, at ang aning mas mamuraway na erubay urug ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaban, patinganin mga lagitno na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo.
Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kay ni, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako ka mugabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho dindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaituban na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakagwalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo, dayaw sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagahing siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa arwal daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, si Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana sinang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please all kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, nan mga misteryong inako magpapusog samo sa pagkasabot, asin magbalik samo sa pakinabang kaini, tangani magkaniw kaming makaabot sa mga espiritual na balaog, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po para sa magkapirang announcements. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ay natipon niya itong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 20,006 asin 30 centavos. Ang bag niya to sa siring na oras ni misa, nagabot po sa 4,423 pesos asin 90 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 6,319 pesos asin 65 centavos. Nagpoon na po kasuhapon ang misa nobenaryo para kay Saint Antonio de Padua. Sagkod po ini sa Hunyo 12 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man sa Sabado, Hunyo 7, ang Bicol Voices Choral or BVC magkakaigwan in free Thanksgiving concert sa oras na alas 7, sagkod alas 9 sa pagkabanggi na may titulong Paglaom, Pasasalamat at Thanksgiving concert. Iniimbitaran po kamo na mag-atender ka nasabing aktibidad. Ang sa tuyang simbahan, magkakaigwa po nin sign language interpreter. Iniimbitaran po ang sa tuyang mga tugang na mga deaf na mag-atender ka misa, Santa Misa sa simbahan o online. Ang launching po nin sign language mass, gigibuon sa Domingo sa oras na alas 3 sa pagkahapon. Sa mga mauwot po, magbakal nin souvenir items, arrogant t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa Satuyang Tada program. Ang nakolekta niya to kanakaaging bulan na Mayo, hali sa tada canisters, igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tao sa likod ang aning magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kan Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Mauwot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Sarong Anonymous, 2,000 pesos. Tulong Anonymous, 1,000 pesos. Sarong Anonymous, 1,400 pesos. Sarong 500 pesos. Bitangkor Family, $300. Marian, 500 pesos. Maylin Dato, 300 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.